Selamat siang teman-teman, aku mau masak sayur terong santan pedas. Ini aku tumis dulu ya bawang merah bawang putihnya. Aku gongso-gongso. Terus lanjut aku kasih cabai kecil sama cabai hijau. Aku gongso kembali. Dan ini aku kasih sedikit lengkuas. Aku aduk-aduk kembali. Aduk-aduk sebentar dan ini aku masukin terong yang sudah aku potong-potong. Aku aduk-aduk sebentar lagi dan ini mau aku kasih tempe yang sudah aku potong-potong. Terus ini lanjut aku mau kasih santan ya, santannya sudah aku peras. Dan ini mau aku kasih gula, garam penyedap. Lalu ini aku aduk-aduk sampai terongnya empuk ya teman-teman.